Polisi amanga mkulu wa bungwe la SDEDI a Sylvester Namiwa woyankhulira bungwe la SDEDI a Promise Tom watsimikiza izi ngakhale ati zifukwa zomwe apolisi awamangira Namiwa sanauzidwe. Padakali pano Namiwa akuwasunga pa polisi ali Ngadzi. Woyankhulira apolisi a Layo Chintembo ndi achiwiri awo a Alfred Chintere onse sanayankhepo pa nkhaniyi. Chipani cha UTM chati kusayitanidwa kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Jenasa msonkhano wa nduna kusonyeza kuti zinthu zina sizikuyenda bwino. Mtsogoleri wa chipanichi Adalitso Kabambe wati a Saulos Chilima anakumana nazonso zotere ngakhale kuti amagwira ntchito modzipereka potumikira mtundu wa Malawi. Iwo ati mtsogoleri ndi wachiwiri wake akamapanda kugwirizana amavutika ndi Amalawi pa nkhani zachitukuko. Monkhani zina, ripoti la Global Finance laonetsa kuti dziko lino ndi lachisanu ndi chimodzi pa mndandanda wa mayiko osaukitsitsa pa dziko lonse. Kuchepa kwa mphamvu ya ndalama ya kwacha, kukwera kwa mitengo ya katundu komanso ngongole za boma ndi komwe kwachititsa dziko lino kukhala lochepekedwa chotere. Zambiri mu ripoti ili la Daniel Zimba. Kafukufukuyu akuonetsa kuti dziko lapansi lili ndi katundu wachilengedwe okwanira kuti anthu onse adzitha kupeza zofuna zawo mosavuta komanso adzisangalala. Koma izi sizili choncho m'mayiko osauka kumene anthu ochuluka akukhala mu umphawi wadzaoneni pa zifukwa zingapo, kuphatikizapo mchitidwe wakatangale, utsogoleri wa dyera, mchitidwe wonyozera malamulo, kuchuluka kwa ngongole za boma komanso kusintha kwa nyengo. Ripoti la Global Finance laonetsa kuti pofika mchaka cha 2025 umphawi unafika pa chimake maka m'mayiko 10 pa dziko lapansi kuphatikizapo Malawi. Mayikowa amapeza ndalama zochepa kwambiri poyerekeza ndi chiwerengero cha nzika zawo, amasautsikabe ndi kusowa kwa mwayi wa ntchito, mavuto pa ntchito za malonda komanso kudalira kwambiri ulimi wamakedzana. Malinga ndi ripoti ili, dziko lino lakhala pa nambala 6 pa mayiko osaukitsitsa chifukwa pofika mchaka chatha ndalama zonse zimene limapeza pa chaka zikagawidwa mofanana kwa nzika iliyonse, aliyense akanatha kungopezapo $1,758 pafupifupi 348,000 kwacha. Mitengo ya katundu inali kukwerabe ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Dziko lino linalibe ndalama zakunja zokwanira komanso ngongole zimene limayenera kubwenza pa nthawiyo zimakwana pafupifupi 91 kwacha pa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zimene limapeza pa chaka. Katswiri wa zachuma a Marvin Banda wayikira kumbuyo zimene ripoti lilanena ndipo wati pakufunika kuzigwiritsa ntchito pokonza chuma cha dziko lino. Tiyenera kukhala dziko lichalopa produce. Ona kuti kwa chinthu chimodzi china chiliyonse mmene yoti panga produce ndi kupanga export kunja. Zinthu zitatu mmene zimalowa kutoka mayiko ena kubwera kunoko. Ndi kuti matola zacheti kama apeza imangolipisa kumangokula zinthu zoti sizimatipindulira kwambiri ngati economy. Zadziwikanso kuti chuma cha dziko lino chili bwinoko poyerekeza ndi mayiko a South Sudan, Burundi, Central African Republic, Yemen ndi Mozambique. Izi zikudza pamene mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika adatsindika mu uthenga wake pa 6 mwezi uno kuti pamene chakudya chayamba kupezeka tsopano chibi cha boma chikhazikika pokonza chuma cha dziko lino. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi ati pakufunika ndalama zoposa $200 million kuti ntchito yopopa madzi mu nyanja ya Malawi ithe. Mbilizi ayankhula izi poyankhapo funso lomwe linachoka kwa phungu wa dera la kumpoto cha kuzambwe kwa boma la Salima a Enoch Phale omwe amafuna kudziwa momwe ntchitoyi ikuyendera. Zambiri mu ripoti ili la Mercy Matonga. Poyankha funso lomwe linachoka kwa Phale, Mbilizi anati ndi cholinga cha boma kuona ntchito yobweretsa madzi kuchoka ku Salima kubwera ku Lilongwe yomwe inayamba mchaka cha 2024 ikumalizika. Kuyambira mmene tinalowa mboma bwana Profesa Peter Mutharika anaonetsetsa kuti project izilandira ndalama mokwanira kuti iyende ndipo ndi zimene zikuchitika. Andi tikukhulupirira kuti pomafika Juni chaka cha mmawa ndiye kuti ku Lilongwe tikhala osangalala, ku Salima chimodzimodzi ndi dowa chifukwa project imene ikupereka madzi kuyambira ku Salima mpaka ukafika ku dowa. Ndipo mmawu awo Phale anati anafunsa undunawo kuti ufotokoze ntchitoyi kamba kuti madera ochuluka kudera kwawo akukumana ndi mavuto a madzi. Kawaina liya kuti tsopano popeza project inakhazikitsidwa ndi cholinga chakuti tithane na vuto la madzi. Chikuvuta ndi chiyani kuti project icha isathe? Chifukwa madziwo akuchokera ku nyanja yathu yaikulu imene madzi savuta.
ndeti mafuna kuti anthu atafotokoza kuliuza dziko kuwauza anthu a constituency kwanga kunena kuti kwadi yankho lake likuchokera pati nkhani imene ikutivuta kwambiri nkhani ya madzi. ntchito yoyamba kubweretsa madzi kuchoka ku Salima ku nyanja ya Malawi kubwera ku Lilongwe inayamba mu chaka cha 2024 ndipo ikuyembekezeka kudzamalizika mu chaka cha 2027. nduna ya maboma ang'ono a Ben Piri ati dziko lino likuyenera kutengera malamulo omwe dziko la China linakhazikitsa pofuna kuthana ndi katangale. Iwo ayankhula izi pomwe dziko la China limapereka katundu osiyanasiyana ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Aphiri ati dziko la China linayika malamulo amphamvu othana ndi anthu ochita katangale mdziko lawo zomwe ati zinathandizira kuti dzikoli litukuke pachuma. Iwo ati ngati dziko lino lingayike malamulo amphamvu ngati momwe lidachitira dziko la China ndi kuti katangale angathe kutha mdziko lino. Magwiriro awo antchito amakhalanso a discipline komanso mmene ayang'anira za katangale amantenga katangale serious ndithu kuti sungangopanga machisawawa. Nzofunika kwambiri kuti ifenso titaphunzira motero chifukwa titatengonetsetsa kuti ndalama iliyonse ya msonkho tayika moyenerera Malawi angathe kutukuka. Kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi a Luke Shu ati dziko la China ndilodzipereka kutukula dziko la Malawi. Mwazina China lapereka makompyutala, mabuku komanso zina zambiri. Bungwe la Green Belt Authority lati dziko lino likuyenera kuyika chidwi chambiri pa ulimi wa nthirira ngati njira yochepetsera zotsalira za kusintha kwa nyengo. Mkulu wa bungweli a Amon Mluwira wati dziko muno muli madzi ochuluka ochitira ulimi wa mtundu. Wezi Gausi ali ndi ripoti. We need to reset the agriculture sector. Bungwe la GBA lati ntchito ya ulimi wa nthirira ndiyofunikira kwambiri mdziko muno ngati za ulimi zingapite patsogolo. Poyankhula ndi Times, mkulu wa bungweli Amuluwira ati ndikofunikira kuti dziko la Malawi lisiye kudalira kwambiri ulimi wa mvula. Ndipo iwo ati vuto lina limene lilipo ndilokhudza alimi amene amalima mbewu asanapeze misika. Tiyike ulimi wa nthirira patsogolo. Chifukwa chonena kuti nthawi zambiri m'Malawi muno timakhala kudandaula kuti mvula ikuchepa. Nthawi zambiri koma taona ni madzi amene tili nawo. Mukhoza kundivomereza kunena kuti panopa tikunena kuti nyanja yathu ya Lake Malawi madzi akwera kwambiri tikutani nawo. Ndiye ngati tikunena kuti kukubwera El Nino chisakhale chiopsezo koma ikhale ngati mwayi, ikhale opportunity kunena kuti tipange invest mu irrigation. Kadali pano mmodzi mwa alimi mdziko muno a Brenda Banda ati ganizo limene bungwe la GBA likupereka ndi labwino kwambiri koma akuyenera kuti aunikepo kwambiri mmene angathandizire alimi ang'onoang'ono. Nduna ya zamtengatenga a Japi Mhango yati boma lapereka ndalama zomangira misewu ina yomwe inayima kamba ka mavuto azachuma. Amhango ayankhula izi ku nyumba ya malamulo poyankha mafunso akwaphungu omwe amadandaula kuti kuchedwa kwa zilupuko za misewu. Iwo akufotokoza. Boma lapita lija silimatolera ndalama za zokonza misewu ya fuel levy. Kwa zaka 4 kunalibe wantambala imene imapita ku misewu. Chifukwa chakali konse kadayima. Komano ndi utsogoleri wa Profesa Tapita Mtalika tauza kuti tichilimike kuti titolere makopi. Chifukwa chake mnaona kuti APM, automatic fuel mechanism, idayambiranso. Automatic pricing mechanism ya mafuta ija APM idayambiranso. Choneka chake chokuti tisakutolera ndalama zimene timakuzikonza misewu. Kulibe dziko ndilimo zomwe ziko pansi pano limene amalima misewu ndi ndalama za boma zokha. Kulibe ndalama zimene timakuza misewu zimakazi machokera ku fuel levy. Ndalama zimene timatolera magabuta kabeta mu misewu kamakula mafuta. Choncho panopata kali patukutolera. Bungwe la Africa Center for Diseases Control latsindika kufunika kuchita kafukufuku yemwe angabweretse mayankho ku mavuto omwe dziko lino likumana nawo. Mmodzi wa akuluakulu ku bungweli apita ku Mpalume wanena izi pa chionetsero cha ntchito za luso la makono la zaumoyo cha bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Research Program mu mzinda wa Blantyre. Justin Nkweu ali ndi zambiri. Kwa nthawi yayitali tsopano anthu mdziko muno akhala kuona luso
chikhalidwe ndi ukadaulo wothandizira matenda ngati zinthu zosiyana kotero kuti sanathe kudzigwiritsa ntchito zinthu zilimodzi kuti apindule mokwanira pa nkhani za umoyo. Koma tsopano sukulu ya ukachenjede ya MUST mogwirizana ndi sukulu za Edinburgh University ndi University of Pretoria komanso Malawi Liverpool Wellcome Research Program akuona kuti zinthuzi zitakugwiritsidwa ntchito limodzi popereka thandizo la zaumoyo. Address Malata yemwe ndi wachiwiri kwa chancellor wa sukulu ya MUST ati kuphatikiza chikhalidwe, luso ndi ukadaulo wa science popeza mayankho amavuto a zaumoyo kuti akuthandizira pakagwiritsidwe ntchito ka zinthu zimene dziko lino lili nazo. Malawi ndi masomphenya Malawi 2063 Malawi amene timamufuna tikuonera kuti ndiotheka ifuna kuti Malawi ndi zinthu zambiri zimene sitimazigwiritsa ntchito ifeyo makhalidwe athu ndi abwino ili kwa mkulu wa nthambi ya asilikali a Lieutenant General John Jr. Anyamilandu ati anthuwa akuyembekezeka kubweretsa umboni pa nkhani yokhudza kupeza mauthenga achinsinsi aboma komanso kafalitsidwe ka uthenga pa ntchito zawo. Kupatula kudziwanso zambiri zokhudza mayendedwe a ndege ndi zanyengo, komiti yati ili ndi chidwi pa umboni omwe udaperekedwa kuti nkutheka kuti ndegeyi idapezeka msanga kusiyana ndi nthawi yomwe boma lidalengeza. Intelligence anali pa line last time udapanga interview koma idafika tsiku anayitha kubwera fanya ndondomeko kuzera ofisa chitetezi ndipo mafuna kuti patipange follow ndondomeko apalame pange follow ndondomeko inerera kuti wabwere fatake kunayitha kubanga interview sekuti sanali pa list kapena kuti tangoganiza modzidzimo amene taganiza modzidzimo kandi amsonto fuka anachulidwa. Anyamilandu anaonjezera kuti anthu asakhale ndi nkhawa ndi ndalama zomwe komiti ikugwiritsa ntchito popeza zonsezi zili pansi pa ndondomeko ya zachuma yomwe komiti idapereka ku nyumba ya malamulo. Komiti ikuyembekezeka kumaliza gawo loyamba la kafukufuku wake masana lachisanu ndipo gawo lachiwiri lomwe lidzayike chidwi pa zomwe zidachitika pa tsiku la ngozili lidzayamba mwezi wa August. Ndipo awa ndiwo maganizo a Malawi pa nkhani. Kafukufuku mbali ngati ayineyo zinazo zikulowa ndale koma zinazo azimveka koma kwambiri zikulowa ndale foti imene tinaonera ngozi imene atationesa pa tinaona mafoni mwaso tinaona pa TV ngozi imene tinaionera inatidi ngozi ndithu ngati isali ngozi nditimva ikwale imene ili pasi ripoti zoona kutero potenga kuti anthu tiziwe chilungamo chake. Mukuyembekezera cha chilendo chilichonse zingotengera ripotiro ngati limene linatuka ngasali lomwelo nditi chilungamo chilipo ngali lomwelo nditi chilungamo chomwecho tonge zingotenga kuti zimene atibweresere nziti zimene zidikira panopo. Kafukufuku tamusatira mpaka nditi namwamba kumusatirako pachiyambi mpaka kumapeto kunalibe zina zoti ngati fezika tinali okhuzidwa makamaka ndi mayankhidwe kapena kulongosola kwa kubanja anthu amene anatisiya aja machifoti sitilololedwa kuti ngati kufunsa timangoziyang'ana moja kuti pakana tifike size yoti tizapasidwe conclusion kuti zathera pati komano ngati pakuti chiganizo chimenecho choyenera kuti chibwere chifukwa ngati ziko wa Malawi tili ndi chidwi ndipo tifuna tiziwe chaona chimene chinachitika kuti ndege igwe ambiri makamba zoyankhula zosiyanasiyana kuti anachita kuphedwa iya inali ngozi ndi kwa ineyo ndachita ndira bwino chifukwa ngati zika tifuna tiziwe choona kuti chinachitika ndi chani chilendo ndichoona chimene chinachitika chifukwa amene anene kafukufuku tikumusatira step by step kunayankhula zoona kuti uthenga wamaliro kapena uthenga wa ngozi unaziwika ngati sindikuwakusa mati 8:20 PM komano boma linasankha kuti anthu aja agone kumene kuja kufikira mama kumaliza ziko kuti anthu aja apezeka koma onse atafa ndeti chiona chenicheni chiyambika pepo kuti kodi iwo oyayimba foni andi anayankha kuti zikhale za confidential amatanthauza ndeti ifeyo ngati ineyo ndekuti apopo chomwe tikuyembekeza ndichiona. Kafukufuku tikutha kumaona kuti wayenda bwino kwambiri chifukwa pali zina zimene tatha kuziziwa maso ndikuzindikirano kuti tikapanga kumpeya ndi kafukufuku amene anazachitika ulendo ujawu zina mwayizo sizinafukulidwemo ndiye tikutha kuona kuti wayenda bwino kwambiri komanso kusiyana ndi wa ulendo umene ngati ineyo nzika
tikutha kuona kuti no pata kukhala pofunika kwambiri kafukufuku amene iyo mwina than kupanga focusing kuti ndalama kuti no mwina ikuonongedwa pachifukwa chonena kuti izizi zikapezeka satani wakafukufuku amene iyo ndekuti no zizatipasa ngati no history. Apopo ndikukhulupirira kuti chachilendo chikhalapo chifukwa chonena kuti iwo abwere ndi chilungamo, afuna abwere ndi chilungamo chenicheni choti awapatsire mtundu wa Malawi zoti iwowo Amalawi iwo zagwire mtima kusiyana ndionena kuti azingova za maluwa ndi anthu fola amenewo tukufunanso kunena kuti abwere momasuka asamangike yayi asaope china chilichonse chifukwa demokrasi akamati demokrasi ndimene iyi kubwera poyera ndiye ngati akafinyikaso ndekuti demokrasi palibe koma iwo asaope china chilichonse boma kwa iwowo ndekuti igwiraponso ntchito yateteza china chilichonse ifenso ndi boma kumene ndenzofunika zonena kuti iwo abwere pa ground afotokoze zimene iwonso azidziwa zimene anaziona nawonso auze Amalawi. Izozo palibe dandaula lina lililonse chifukwa ndalama za Malawi zimayenera kuti zigwire ntchito imene zikufunikira. Ndiye ngati kunena kuti ndalama za Malawi zikungokhala kumalo kwawo kumene kumakhala ndalamako ndakuti sikugwira ntchito, koma ndalama za Malawi ziyenera kugwira ntchito imene zikufunikira kuti zigwire. Ndiye izozo ifeyo sitonena kuti kudandaula ndalama zathu zigwire ntchito zimene zikufunikira kunena kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika ndi chani. Kupitirira ndi nkhani yathu yayikulu madzulo ano tsopano timve kuchokera kwa Innocent Mphongolo yemwe ndi mmodzi mwa akonzi a nkhani kuno ku Times. Madzulo abwino Innocent. Madzulo abwino. Ndiye tikaona nkhani yathu yayikulu madzulo ano kodi zimenezi zikusonyeza chani pa kafukufuku wa ngozi? Mwina ndingonena kuti zikusonyeza kuti kafukufukuyu kwangoyamba. Tikumbukire kuti kafukufukuyu akuyenera kuchitika m'masiku 90. And masiku 90 mene makwenera ayankhule ndi anthu pafupifupi 150 mwina so kuonjezera kuposa pamenepo ndiye anthu amene akumana nawo sofa komanso masiku amene apanga kafukufuku amene ndiwochepa so padakali pano kunena kuti sanapeze chimene chinadzetsa ngozi imeneyi. I think ndi chinthu chonena kuti anthu mwina asachitengere kwambiri chisalowe kwambiri mitu yawo kuti angati mwina kafukufuku ameneyo satipatsa mayankho ayi asakhulupirire kuti zimenezo kuti kafukufuku sapatsa mayankho akhulupirire kuti mwina pakutha pa masiku 90 amene aperekedwa komanso pakutha pa umboni 150 plus mwina pamene pakhoza kupezeka chinthu china chimene anthu akhoza kuloza komanso atifotokoza apa kuti Malawi adziwe kuti kafukufukuyu siwoyamba uyu ndi kafukufuku mwina wachitatu amene akuchitika. Pakafukufuku wina anapeza zinthu zina. Kafukufukuyu cholinga chake ndichonena kuti so mbali ina akonzetsere kapena alimbikitse zofoka zimene kafukufuku wina amene anachitika kale mbuyomu anakanika kufikiramo. So mwina tikangana maerias ngati amenewo ndimafuna ndene kuti sizikusonyeza kuti pakadali pano ntchito ya kafukufuku yatha kapena zimene zafotokozedwa lero ndekuti ndi zimene Amalawi akuyenera kugwira kuti basi I think mwina palibepo chilichonse chimene tapeze kafukufuku yangoyamba masiku 90 mboni 150 plus komanso kuyang'ana magapu ena amene anali kafukufuku wina. Ndiye komiti ikhala kuti ikuyambiranso kumananso tamva kuti mawa lino kupita chitsogolo amene papa Amalawi angayembekezere zotani? Wafanele kuti kafukufuku yuyu akumakhala pakanema Amalawi akumatha akupanga folo kapena kutsatira amene zinthu zikukhalira. Ine ndimafuna ndapemphe Amalawi kuti mwina nthawi imene kafukufuku yakuchitika ndipemphe Amalawi komanso ndipemphe aphungu amene akuyimirira Amalawi kuti mwina akupanga kafukufuku ameneyu akhale sober asayikemo ma emotions asayikemo mwina ma affiliations pena nomapezera kuti kafusidwe kamafunso mwana kuti awakhanga alibe funso mafuna onetse kuti awasanatera komano mwina with a sober approach onena kuti pofunsa mafunso paja pasakhale kuti tayikamo nkhwidzi ndi zina tikhoza kupeza chenicheni chimene chinachitika koma mwina tikakhala kuti tapita ndi mfundo zomangamanga maganizo omangamanga I think pakutha pa tsiku sitizapanga appreciate kapena sitizayamikira
zimene zikhoza kupezeka. Ndeti apempha Malawi kuti adeke anthu amene anasankhidwa ndi anthu amene boma linawakhulupirira, ndi anthu amene mwina ali ndi mbiri yawo yabwino ndiyandikaya ma CV yawo abwinobwino, tiwakhulupirire kuti agwira ntchito yabwino. Zikomo kwambiri Innocent potisanthulira nkhani yathu yayikulu madzolano. Tathokoza profesa. Kumbukirani kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Update kuti nkhani zochitika ku Malawi zisamakuphonye.